Valitsus kinnitas täna keskmise sotsiaalmaksuga maksustatava ühe kalendrikuu tulu suuruse. Keerulise nime taga tegelikult peitub väga lihtne sisu. Sisuks on vanemahüvitise ülempiir. Ja see on vanemahüvitise seaduses selgelt kirjas, mis moodi seda arvutatakse ja selle tulu suuruseks siis 2012. aastal saab olema 2143,41 eurot. Ja see ühe kalendriku tulu siis, mida valitsus kinnitas, on 714,47 eurot. Ja kui vaadata natukene ajaloos tagasi, siis vanemahüvitise seadusesse on sisse kirjutatud tõesti see, et kui majandusel läheb paremini, siis sotsiaalmaks inimeste pealt makstav sotsiaalmaks tõuseb ja järelikult ka vanemahüvitise ülempiir tõuseb. Kui majandusel läheb kehvemini, inimeste sissetulekud langevad, langeb ka vanemahüvitise ülempiir. Ja viimase kolme aastaga on ülempiir langenud suurusjärk 5%, et kui ta 2010. aastal oli Eesti kroonides 35,316 krooni, siis võrdluseks, et kui me tõesti korrutame need eurosummad, mis me praegu kinnitasime 15,6466, et parem võrrelda oleks, siis 2012. aasta võrdlusnumber kroonides oleks siis 33,537. Ehk see kukkumine kolme aastaga on peaaegu 1800 krooni ja eurodes, siis milles me praegu arveldame 113,7 eurot. Nii et need, kes saavad siis perre juurde kasvu 1. jaanuarist 2012, peavad arvestama sellega, et nende maksimaalne vanemahüvitise piirmäär on väiksem.